Wuni ni thil luɔt bia kɛ ŋa̱c. Rɛy riɛk mɛ ci benɛ cɛ jiäk ɣöö ruac na na ruac. Kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi la bä mi la nööŋ gɔɔy kɛnɛ jiäk kɛɛl. Riɛk kɛɛliw la nööŋ ɛ gɔɔy kä tuɔɔk ɛ jiäk. Yɛn män palɛ ji̱thun piny. Palɛ ji̱thun piny ɛ gua̱a̱ liɛŋɛ kɛ kä wuni tɔ̱tɔ̱ ɛ mi ji̱n ciek bä mi wut ɛmɔ tëë kɛɛl kɛ ji̱. Guicɛ ɛ gɔaa bä mi wiɛ wä jäk language ruac kɛ jɛ kä ti̱i̱dɛ ti ruac ruac kɛ jɛ kɛ wä gul kɛ ŋuan ɛ dak kɛnɛ ti dee män näk ŋuan kɛ lɔ̱ŋ ka thi̱n. Wuni ti dee män gul näk gul kɛ ti thi̱n bi ni tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛn täämɛ mɛ guɛɛcɛ mɔ naath ɛ thi̱n ti bi ni kɛn dual kɛn kɛ ɣöö bi raan ɛ lar. Nɛ ti ji̱ jɔɔc ti kɛ kɛn ɛ tin kɔn tin ca wä ɣa̱a̱mɛ ɣöö wä larɛ. Ɛ Rɛɛt Col ɛ kɛl ram kɛl. Ɛ Garial Col Wäl ram kɛl. Ɛ la gari ti bä thil mänkiɛn cikɛ jiɛɛn. Cikɛ jiɛɛn kɛn kɛn kɛ näk. Wut a Rɛɛt Col ciek rial wä dam ni gaat ni kä America ti thi̱n. Ca wä dap gaat wut a tɔr mac. Kɛn ɛ näk. Ci ni la tuɔɔk ɛnɔnɔ. Ji̱n Cuɔl Wäl. I̱ ji̱n nɛnɛ na̱ŋ nɛ kɛ kɛ mänɛ yɛn ɛ ŋa näk yɛn kɛ tɔ. Ɛ ŋa jiök mɔ ŋa no̱o̱bi mɔ ram mɛ cia mat yɛn ɛ jɛ ɛ ŋa. Ɛ ŋa cia mat ɔ na̱ŋ nɛ kɛ kɛ män. Ji̱n mi tëëkɛ ciekdu mi go̱o̱ri näk däma näk ni jɛ ba guic ci Cuɔl Wäl jɛ cieŋ näk. Yɛn ɛ di nyiir män ma te yɛn thi̱n. I̱ yɔ bi lät jiäkku ku la̱t bi ciek nyiir i̱ ŋucɛ jiɛɛn ɔ kä jiɛɛn ɛ kɛ ji̱. Ni ciek mi wee wee bɛ wut adiɛn ɔ go̱o̱r ma tëë puɔ̱ny ji̱n wut. Cɛ te puɔ̱ny ŋa̱t ikä bä kɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ cia gaak kɛ ɣöö mi cia gaak derɛ ŋu lɛl. Ma bä rɔ go̱o̱r wut. Can ki̱dɛ ji̱n Cuɔl Wäl i̱ ji̱n na̱ŋ nɛ kɛ ɛ yɛn aŋa näk yɛn kɛ tɔ. Yɛn ɛ Rɛɛt Col go̱o̱r Rɛɛt Col jakä am cɛ ruac bä. Kɛ ɣöö nhɔkɛ yɛ mi ci tuɔɔk. Kɛ ram ɛ kui̱c nɛ ɔ tëë nɛy tin kɔn i̱ kɔmɛn kä duun bä lɛ kɛn ɛ wä i̱ gut i̱ cɛ i̱ gat i̱ ɣal i̱ yieen ɛ mi gɔaa la̱t go̱o̱rɛ kɛn ɛ tɔ kɛn yɛn ɛ tɔ ci kɔn diɛ. Ɛ ji̱n, I think ni ɛn ciek ɛ tɔ ti kut ɛn täämɛ cɛ bɛ tɛɛ di wän täämɛ bɛ ni mi ɛn bɛ tɛɛ mi bɛ la lɔɔcdɛ ɛn täämɛ gat gua̱a̱r ci thok di thop ceri kɛ ciɛl ɛn täämɛ mëë ciɛl ɛn ɛn ɛ ni mɛ la bar rɔ kä mɔ. Ɛ ji̱n guic yɛ ji̱n ni ta̱a̱ kɛ lɛc ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ ci thok di thop thil ɛn täämɛ bɛ ni ciek bɛ dual kɛ ji̱ mi tëë kɛ ciek mi guli kɛ ciek du cärɛ bɛ a liŋ cɛ jiɛɛn bɔ mi tëë ciek mi yar nyɔk a liŋ bɛ tɛmɛ bɛ la lɔcdɛ ɛn täämɛ ni ɛn kɛ ruacdu nɛ mɛ ruac ci lat a walɛ mɛ bɛ ciek moc kɛ mi a la lɔcdɛ ni ɛn täämɛ. Män cakɛ dee näk. Ɛŋu nakä kä mɔ? Mi nakä kɛ lɛ ŋu mi dee näk kɛ? Mi cɛ namɔ la̱t la da̱kɛ ni jɛ. La da̱kɛ ni jɛ ba jiɛ ɛn ruacɛ mɔ ciën a go̱o̱r mɛ da la ruɔkɛ jɛ wi̱c. Mi cɔwdɛ jɛ lar nɛnɛ mi ca rokɛ ci ciek a luny cäŋ bɛ luny cäŋ mi cɛ wä cɛ lo̱k bɛ wä. Thil ram mi nakä. Ɛn yieen da̱kɛ ku yɛn ɛ la ɣɔɔrɛ kä yɛ liŋ tëëkɛ warɛgak kä ca ka̱m jɛ. Cɛ te cäŋ. Liŋ wä guic kɔɔdɛ naan, kɔɔdɛ naan ni ca luk. Biɛ kulɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn kɔɔt puɔ̱nydɛ cɛ lat ɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ moc kɛ restraining order ni wen ci bi ja̱l kui̱c ɛmɛnɛ. Ŋu wä yi naŋ wen mi. Kä jɛn ɛ ciekdɛ, ɛ ciekdɛ jɛn. Mani dee yu näk ni jɛ bä mi la män ɛ nak kɛ ɣöö yi ciek i̱ cɛ jiɛɛn kä wut. Ciɛ ca yu näk bä ni cɛ tɛmɛ cɛ dɛl ɛ näk ni ciɛ kiɛ ca näk ni jɛ di already. Ɛ wut dee naŋ jɛ kä jɛ. Kɔ ciɛ ciekdɛ. Ɛ la kɔn community dan wulɛ te nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti te rɛydɛ. Ɛ jɛn gul Nuäärä pen wä nhiam ɔ Nuäärä gul nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ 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 gul kɛ te rɛydɛ. Ɛ Nuäärä guic yɛn ɛmɛ ŋu ɛ jɛn gul yɛn ɛ guic ɛ cäŋ ɛ ni ɛ ja̱ŋ joc ɛ kɔn. Ɛ nyan nath ɛmɔ mɛ lat di näk dɛ nɔnɔ ji̱n cuɔl wälɛ thilɛ ciɛ mani. Thilɛ ciɛ mani. A ji̱n cuɔl wäl yɛn ɛ rɛɛt col cɛ jɔɔc ɣöö thilɛ mi bia luäk Nuääri kaalis mi bi yɛn luäk Nuääri rɛy Nuääri nɛmɛ bumɛ tet. Kä ciɛ yɛn a rɛw bä yɛn wuni tɔ ti car in nɔmɔ tɔ. Ti car in näŋ mään tɔ. Muɔɔr mi a näŋ wɛ dan dee ŋa̱c dap. Ji̱n cuɔl wäl cä pi̱i̱ ku cä kɔn dɛm. Ji̱ ram ɛmɔ mɛ wa cäŋɛ wa nyimuɔ wa nyaadu kiɛ nyimuɔ näkɛ cuɔl wäl puɔ̱ny cuɔl wäl wä näkɛ. Kiɛ rɛɛt col näkɛ. Ɛn ni ram mi ci ra nyaadu näk kiɛ nyimuɔɔr go̱o̱r puɔ̱nydɛ näkɛ. Thilɛ ruac mi di̱i̱t mi latkɛ. Mi ken kumɛ jɛ käp, a ken kumɛ jɛ käp, go̱o̱r puɔ̱nydɛ gua̱a̱ ciɛ jek thi̱n näkɛ. Colɛ jɛ ba̱ny ɛn cɔwdɛ dha̱a̱r ɛn ciɛ näk go̱o̱ri jɛ biɛ jek biɛ näk biɛ colɛ. Ji̱n aman nyamɔ kiɛ ji̱n gua̱n nyamɔ kiɛ ji̱n wan nyamɔ. Thilɛ mi latkɛ ɛlɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛ mi ken kumɛ jɛ yiɛn ɛ ken kumɛ jɛ yiɛn. Mi wëë wä te bä kä kɔn te kɔn kɛ ŋuɔ̱t bä la raan diɛn ɛ na̱k kɛ raan bi ciekdiɛn nyaadiɛn go̱o̱r kiɛ ciek dhuaariɛn biɛ näk. Ma gɔaa wälɛ naath ɛ na̱k ɔ bɛ kulɛ nɛn ɛ ɣöö ca ciek dhuaariɛn näk, ciek däman walɛ ŋutdɛ kiɛ nyiman kiɛ ŋutdɛ ca näk. Bɛ kulɛ jäk ɛn jiäätdɛ ɛn lia̱a̱k kɛnɛ gɔɔydɛ. Cɛ ji̱n cuɔl wäl ɛ thiec ku cäkɛ condemn. Ɛ yɛn ɛ wuni ŋa̱n lɛr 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 ɛn rɔ lɛr yɛn wuni ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Kɔn wuni kɔn rɛ nɛ jiökni jɛ werɛ ci nɛy kɛ näk kɔn nɛy ni kɔn. Rɛ nɛ jiökni jɛ mi ci kɔn tëë ci kɔn rɛ liŋ ɛ werɛ bi tëkdu lɛ wä rialikä bä tëkdä lɛ wä rialikä jɛn tëk te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ mɛ kawaani. Wut ɛ ca rɔ bi cieŋ näk ɛ ma wut mi jɛn wi̱cdɛ lɛtdɛ. Wi̱cdɛ lɛtdɛ jɛn. Ala ɣöö ji̱n mi kua ji̱n kua path dhol ni ji̱ cäŋ jiökɛ ni ji̱ ber nyuur dhɔrä. Bɛ tɔ̱ɔ̱c ni gua̱a̱mɛ. Bi wä bi na wä näk bä ji̱ ram mi ci ku ga̱a̱c mi thil ji̱n gua̱a̱ mi thi thi̱n tɔ̱ɔ̱c ji̱ thi̱n bi wä lar i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ wi̱i̱ näk ni naath kä lua̱kɛ ni ji̱. Ko̱mɛ ŋäc kɔn ɛ rol diaal ɛ ti ŋuan män ŋuan cieŋ män kä ci dho̱r wuni te cieŋ i̱ defendant dakɛ. Wuni te i̱ defendant bi ɛ jäk ɛ ɣöö te cɛ rɔ rialikä gɔaa te ni dhɔrɛ dakɛ. Tekɛ thi̱n duŋni ɣöö dakɛ. Ŋuan ni wun ɛ tɔ̱ ti luŋni kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ single, nɛmɛ ɛ single, nɛmɛ ɛ cieŋ mi go̱o̱r ɛ kɛn ti ŋuan ni kɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱o̱r näk män. Wuni te wuni ka thi̱n la wuni te raan dhɔrɛ kɛnɛ ciekdɛ bä ka thi̱n. Ɛ liŋ kɛ rɔ te wuni ti ti bä ti ci ciek päl ti bä mɛ cɔ wun mi com mi defendant mɛ ja thi̱n bä cɛ rɔɔdɛ wä rialikä bä kɛ ta̱a̱dɛ tëkɛ kɛ tëkdɛ bä. Cɛ ciek pal lɛtkɛ. Tëë thi̱n ɛ wut ɛmɔ bä. Kɛ wut ɛmɛ mɛ thil luɔtdɛ go̱o̱rɛ bɛ mä näkɛ. Wut ɛ go̱o̱rɛ bi mä näkɛ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ jɛ wut in jiäkni jɛn. Kä mi ku yɛn ɛ support kɛn ɛ ku yɛn ɛ support ɛ ɣöö dee mä näk cɛ yɛn. Yɛ rɛɛt col. Kɛnɛ wäl. Cuɔl wäl. Yɛn mɛ nɛ da̱a̱rɛ wä tɔ ni la video ni kiɛn. Go̱r wä biakɛ näk ni la video ni kiɛn nakä jɛ. La rɛɛ col la ruacɛ. La video de nakä ni jɛ la bɛ ya report ba gäk. Cuɔl wäl bä la ruacɛ te yɛn kɛ luaŋ yɛn män. Ɛn wun mi go̱r näk män. Ro̱o̱l ɛmɛ ro̱o̱l ka wa̱a̱ ɛmɛ thɛr a mat kɛ jɛ. Ala ɛn cɛ lar ɛ ɣöö män bakɛ protect. Kɛ ɣöö nyin wec mɔ la rial ɛn ɛ kɛ la rial ɛn ɛ kɛ män nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ protect. Wec ɛmɛ kuakɛ protect thi̱n kɛ ganun wec ɛmɛ lakin ɛ män ni ro̱o̱l an bä. Wänɛ nakɛ wä män ɛ tɛm bakɛ protect. Bakɛ protect soon mi ŋuɔ̱k ɣɔw rɔ pal piny ba ganun ba rialikä ba kumɛ mi gɔaa ba rialikä ba bolini ti ŋuan rialikä ba buɔ̱m kumɛ ba la̱th piny. Lo̱k jɛ kiɛ nhɔk jɛ ba i̱ käp kɛ buɔ̱m ba i̱ yɛn. A jɛn te ro̱o̱l ɛmɛ thilɛ ɣöö ciekdɛ ca kuɛn kɛ ɣɔ̱k kä walɛ ŋu walɛ yɛ di ciɛ moc kɛ buɔ̱t ba yɛ ben luith ba yɛ yɛn ni ɛmɛ dan kɛ i̱ täŋ kɛ naath yɛn kɛ i̱ täŋ kɛ ni. I̱ täŋ wan yɛn kɛ naath ni. Mi ciek duec kä i̱ täŋ wan ta̱a̱ thi̱n dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun tekɛ thi̱n. Ala män cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ gaari. Män cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö di mi cuc kɛ. Ɛ ɣöö kɛn. Ciaŋ ɛn ɛn la wa jäkɛ. Jäkɛ jɛ bɛc. Lakin yɔ. Mi ken rɔ luäŋ a ruɔt, a ken rɔ luäŋ a ruɔt, a ken rɔɔdɛ luäŋ a ɣöö ruut a rɔɔdɛ. Bi riɛk, bɛ riɛk jek thawali. Mi ken rɔɔdɛ ruut ciɛ yɛn män. Mi ci raan guiy ram ɛmɔ, ɛ very dangerous. Lam ni a bidi. Mun rɔɔdu kɛ taam mi tɔɔt mi biɛ ka̱r a yuɔ mä kiɛ gädu. La ɣöö ji̱n, yɛn cuɔmä ni yɛ yɛn män. Mi tëëkɛ mi ci nɛn mi danger mi yɛn ɛmɔ. Kuɔ ka̱r a yuɔ mäth, a mäth, a mäth. Ɛmɛn yɛ wä raar dhɔru. Amäni cɛ wä raar dhɔru, please. Cu ŋak nɔm ni ŋak kɛ jɛ tëë kudu. Muɔrɛ kɛ pɛl mi tɔt. Ɛn mi ciɛ guic ɛ ɣöö jɛn i̱ ca very dangerous. Ji̱n käm ni wi̱du piny. Ruacni kɛ mi yual i̱ yiɛth, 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 mäni ɣöö ciɛ ca jiɛɛn dhɔru. Amäni cɛ ka̱a̱c raar. Ko cia ku ŋa̱c exactly ka thi̱n ŋɔ wuni tɔ̱tɔ̱ rɛyda. Cia ku ŋa̱c ɛn tɛmɛ lɛn guɛy ni video ni kiɛn kä guɛy comment ni kiɛn ɛ gɔaa. Ŋɔ ka thi̱n rɛyda kul kɛ ŋuan ka thi̱n. Gadit, kuäär Gadit Dɛŋ. Cä rɛ mi ci nɛn nɛn ni ciɛ deri ben, lakin ci ɣöö di ciɛ nɛn nɛn te. Ala ɣöö ɛn mi latdä yɛn män. Matdä kɛ yɛ. Matdä kɛ yɛ kɛ ɣöö ciek ɛmi kual rul jɛ kɛ tet, kual ruacni jɛ. Thilɛ buɔ̱mdu mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi diri wä nyuɔ̱th jɛ ɣöö i̱ tëë mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi tekɛ ji̱ kä no̱o̱ŋ ji̱. Diri la̱t jɛ ruac ɛlɛ wut a lat ɛ ɣöö ji̱n ciek ɛmɔ ciaŋ ɛmɔ yɛn ɛ go̱r. Mi ciaŋ ɛmɔ puc mi ca bɛc ji̱n biɛ jiöc ji̱n ɛ kä kän ciën ɛ bi luäŋ ca rɔ bi luäŋ ɛ ta̱a̱ kɛɛr mi ji̱n wut kä mi jɛn bä bɛ la̱t ji̱. Biɛ la̱t rɛy jɔc ɛ ɣöö ji̱n ɛ kä ram bi ram mi loc teekä dee mëë tëë thi̱n kuɛ mɛ dan jiäk yɛn ɛ rɔɔdun bi ram mi loc teekä dee mëë tëë thi̱n. Nɔmɔ a yɛl a thuɔ̱kɔ cu ram mi ca rɔ därɛ cieŋ näk. Ram ɛmɔ ɛ very dangerous cä rɔ lot kɛ ɣöö dee te ciek. Ya ji̱n cuɔl wäl. Cä ji̱ condemn kɛ ruac ci lat. Kä ji̱n ciek ɛmɔ Mi ti kɛ cieŋ mi te kɛɛl kɛ Cuɔl Wäl ji̱n ciek ma niŋ rɔɔdu. Niŋ rɔɔdu. Ko cɛ lat ɛ jɔc ɣöö ba män ba kɛ näk. Wä ji̱ riet ɛ wä dee yiɛn thi̱n te. Ɛn kua kɔn dɛm ni speech ɛ tɔ̱ wuni tɔ̱ tɔ̱. Yan ɛ wut mi car nɔmɔ. Cɛ yi kɔn dɛm kɛɛliw. Män cakɛ näk. Ci cianun te ciar liŋ. Ram a wä gua̱a̱ bee thi̱n. Jek gua̱a̱ bee thi̱n kɛn gua̱a̱ bi thi̱n. Ca cieŋ bä mat. Bia däk piny bi ram a loc kä ciandɛ. Ni yɛn a gaat bi gaatkun te kamdun. Ɛn kua cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ män 100%. No matter te cieŋ mi yɛn lät kä mi jiääk wala thilɛ cieŋ mi ciɛ lät kä mi jiääk yɛn kɛɛl thi̱n. Te cieŋ mi ci jiɛɛn kä wala thilɛ cieŋ mi ci jiɛɛn kä ciɛ ɛn ta̱a̱ jɔɔdɛ. Cakɛ näk. Cakɛ näk. Thilɛ ram mi dee wuni cɔl ɛ dee wuni lo̱ŋ inɛnɛ inaŋ nɛ män. Cuɔl Wäl ɛn ji̱n tik la ɣöö ŋäci min lätdi min latdi ŋäci jɛ. Ala ji̱n wi̱cdu nɔmɔ tëë mi te thi̱n. Kä ni ɛn ciek ɛ ti kut ɛ cɛ bi dual ɛ ji̱n ni ɛ wäri dhaatu. Mi ti cak i̱ tekɛ cieŋ mi te kɛɛl ɛ ji̱. Ɛn täämɛ ca bi la pal män kɛ rɔ. Ca bi pal män kɛ rɔ. Ɛn täämɛ ba decision naŋ a cie mani, a cie mani nath. A jɛn ɛnan bä campaign ɔ bä la̱t kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ. Decision ba naŋ bä cie mani nath bikɛ tekɛ naŋdɛ. Cɛ ta̱a̱ kɛ nyier, ta̱a̱ kɛ nyier. Te nyier te maarä thi̱n, te nyier kä thi̱n, te nyier nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɛ nyier kä bä. Mi ci nɔmɔ la̱t, mi ken kumɛ ji̱ lät kä ji̱ ba lät kä ji̱. Mi ken kumɛ jɛ lät kä ji̱, a ken kumɛ ji̱ käp, a ken ji̱ yɛn. Ŋäcni ɛ ci riaw ɛ ci thuɔ̱k, ci ti li̱th. Ɛn i̱ ta̱a̱ ba inäk. A jɛn ɛnan ɛ banɛ la̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Man ɛ ruac ɛmɔ bɛ ram ɛ jɛ naŋ, bi jɛ naŋ, ji̱n family bi jɛ naŋ, wut ɛmɔ mi ken kumɛ jɛ yɛn. Pa̱nykun yɛn family nakä jɛ. Cuɔl ɛ nyaadun. Mi thilɛ, mi ken yɛn puɔ̱n ɛ jäk, nakä nyiman. Kiɛ ciek däman. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri la ka luäŋ mi jiääk, ci kɛn mi gɔaa, ci kɛn ɛ ŋäc. La ka luäŋ mi lual kɛn mi lual. Cɛ rɛɛt col derɛ lat ɛ ruac ɛnan. Puɔ̱ny ɛ ciek de ca dieen i̱ jɛ gaat kän America ɛn tëë thi̱n, ɛ wut mi cual i̱ Tɔ̱ɔ̱r Mac mi ŋäc ɛn i̱ puɔ̱ny, ɛŋu kän ɛ näk? Ɛŋu kän ɛ näk? Nya yual yien tëë thi̱n kua ca dieth gaat. Ɛ wut mi ŋäc ɛn i̱ puɔ̱ny ɛ jɛ nɔ nɛɛnɛ ni jɛ, ɛŋu kän ɛ näk? Puɔ̱nydɛ yieen da̱k, nyimani nya wɛɛkä da̱k. Ca dieth gaat, a wut mi te ni kɛn dhɔriɛn kɛɛl, ala ɣöö cua kulɛ tuŋ ni jɛ cieŋ, kɛ ɣöö ca gaat ben, ca ben dieth gaat ni cieŋ. A wut mi cɔal i̱ Thia̱a̱c Li̱eem, mi wut pa̱ny, cu wut pa̱ny mi cɔal i̱ Thia̱a̱c Li̱eem kulɛ jiök wä kurɔ woc. Kɛnɛ go̱rɛ wä derɛ näk. Wut pa̱ny cɔal i̱ Thia̱a̱c Li̱eem, ca nyiman yieen da̱k, kɛ kulɛ jiök ji̱n ɛ ku wä määth. Instead ban rɔal, ku wä. Ɛŋu kɛn Thia̱a̱c Li̱eem kɛn raan näk. Kä ciɛ yɛn ɛ raan rɛw te yɛn amäni jiɛn, ɛŋu kɛn yɛn mänkun wä näk. Ciɛ ji̱n wäl, Cuɔl wäl ciek ti cieŋ wi̱c ji̱ jiɛɛn ŋu ciɛ näk. Rɛɛt col ti kɛ cieŋ wi̱c ji̱ jiɛɛn kani dieth gaat bä kä ŋäc ji̱ wut ɛmɔ puɔ̱ny aŋu ken yɛ näk. Wä yɛn la ni män nath kä te yɛn kɛ riɛk mi ciɛn ɔ. Nɛmɛ tëëkɛ kɔn diaal ci ram ɔ kac bi kac mi tëë mi di̱i̱t mi tëë jɛ. Män kuakɛ support 100%, I don't care. Te cieŋ mi ji̱ jiɛɛn kä walɛ ken a jiɛɛn kä walɛ ji̱ nɛ da̱k kɔn a ciek walɛ ken nɛ da̱k kɔn a ciek cien care thi̱n. Mɛm ba kɛ jakä jakä bik a free rɛy tëëkɛ diɛn ɛ kɛ wä. Mi cɛ go̱r ɛ wee a wee. A lɛl wä cieŋ bɛ rɔɔdɛ wä lät kä lät kɛ. Ji̱n duɔ̱ni. Wut ɛ la wuɔɔr ɛ wut ɛ thil luɔt kɛ wut mi thil luɔt la wuɔɔr ɛ kɛ jiɛɛn ciek. Wut ɛ te luɔt mi ŋäc rɔɔdɛ ɣän wut mi ta̱a̱ kɛ nyin kä ti la̱tdä. Ca diɛɛrɛ kɛ ɣöö i̱ ciek. Cuɛ wä dee wä mi wi̱i̱ nyan a wä näk bi näk i̱ ba wä tëë i̱ ba päli ba i̱ näk i̱ cie mani kä ba i̱ näk i̱. Ɛn ni kumɛ bɛ ji̱ kumɛ ji̱ yɛn ti rɛw ti bi jäk ciɛ mani ran kɛnɛ kumɛ thil gua̱ bikɛ la̱ny thi̱n. Latdä jɛ kath kath inɔ näk män cɛ ŋuɔk from now. Cɛ ŋuɔk bi na campaign la̱t yɛn bä campaign la̱t ɛn dɛ ca kanɛ kɔn la̱t ni wän tëë ni kɛ män pa̱ny män kɛ di yiëë lät kä ti jiäk kä cien diɛɛth thi̱n. Cien diɛɛth thi̱n. Kɛ ɣöö nyan nath mi cɛ jek bä lät kä mi ci dee rɔ bi liŋ bä wä. Thuɔ̱ɔ̱dɛ cien bi lät kä mi jiee walɛ bä näk walɛ bä go̱r ŋut ɛ wa nɔ thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ɣän ɛ ɣän wut. Ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ la̱a̱dɛ. Ta̱a̱ kɛ nyin kä. Ɛŋu a go̱r bä nyan nath bä yiëë rɛ bath ɛŋu a go̱r mɛ ca kɛl ɛmɔ. Nɛn ni rɔɔdu kä ji̱n wut. Ba inɛn la wut. Ciɛ yɛn män ɛn tɛmɛ ɛn wun mi kuth thɔpuɔn lia̱a̱dun. Ɛ kua yɛ guic kɛ waŋdun kua mer guic ɛ gɔaa mer ɛ guic. Kua guic ɛ gɔaa bia nyinkun lɛpɛ kɛ. La speech gan da̱rɛ cakɛ condemn. La wäl, cuɔl wäl cäk kɛnɛ rɛɛt cuɔl. Wun da̱rɛ wä tɔ̱ yɛn män lɛpɛ waŋdun thi̱n. Kɛ wun kɔ̱kiɛn i̱ dia̱a̱ thi̱n ŋuan kɛ cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ kɛ kɛnɛ da̱rɛ wä ti ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. From now lɛpɛ waŋkun ni wut ɛ tɔ ciëndu lɛpɛ waŋdu kɛ jɛ. Ti dee gɔaa, ti dee gɔaa ni rɛy leni kɛ ti dee gɔaa lɛpɛ waŋkun this time. La ɣän ruacɛ kɛ tëk ko̱o̱dä na tëk ɛ gɔaa jɛn ɛn ta̱a̱ thi̱n pecdä cɔalɛ mat. Man nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɛ lät kɛ kɛn ti̱ti̱, kɛ kɛ lät kɛ kɛn ti̱ti̱. Ɛ la ti̱ti̱ ruac kɔn thi̱n kɛ kɛ lät kä. Ni ɛn thiathɛ mɛ naan bä ciɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Lät kä beth kɛ kä nyin nuɔ̱ɔ̱ri kä tëk nuɔ̱ɔ̱ri kä cianiɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱liɛn kɛɛl kɛ ŋutdiɛn kɛɛl ɛ jɛn ku la̱t ɛ jɛn ɛ luɔt la̱t ɛ jɛ. Ni ɛ nyin pa̱a̱t in tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ nyin ŋuk ɛ tɔ̱ thilɛ mi man nɛy ɣɔn ɛ kɛ thilɛ mi man nɛy ɣɔn ɛ pa̱a̱t in dhaatu. Kɛ pa̱a̱t in kɛ siasa kä kɛ kumɛ. Ɣän la̱t ni nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëë mi jɛ nɛn mi dee nuɔ̱ɔ̱ri a pɛk ɛ jɛn bä riet la riet ɛ thi̱n kɛ ɣöö guɛy ɛn ɛmɔ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri yar. Ɛn mi bi nuɔ̱ɔ̱ri yar mi jɛ nɛn ɛ bi bä la nɛmɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri yar. Jɛn la naŋ kɛ ɣöö bä ji̱ siasa kɛ bä jiö nɛmɛ jiäkɛ nɛmɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri yar. Mi dɔ̱diɛn. Cä ku thuɔ̱k ɛn ɛmɔ nɛ da̱rɛ rɛw ti cä kɔn dɛɛm kä mäni yɛn män bä. Guɛcɛ kɛ gɔaa wun da̱rɛ rɛw ti kä ciɛ kɛn da̱rɛ rɛw ti kärɔ ŋuan kɛ. Ram ɔ gui̱cni gua̱a̱ tëë thi̱n ɔ. Ram ɔ gui̱cni gua̱a̱ tëë thi̱n ɛ message ɛmɛ kä man Nuääri. Nɛmɛ cɔalɛ man Nuääri matdɛ ni kɔn diaal. Ɛn mi ca lat thi̱n te tek rɛydɛ. Ram ɔ ku gui̱cni dhɔrɛ, ram ɔ ku gui̱cni kɛnɛ friend, ram ɔ ku gui̱cni kɛnɛ mɛ ŋäcɛ mɔ. Thank you. Ciɛ wuni diaal. Di däär nɔmɔ lat. Lakin pal waŋdun piny ni naath thi̱n, naath thi̱n rɛyda. A jɛn raan bä la̱r yɛ ɣöö puc cɛ jɔɔc nɛ ca ku ben jɔɔc ben lɛp dapä kɔ. A tëë nɛy di cia lɛpdiɛn ku liŋɔ. Tëë tia̱a̱ bitdä piny ka thi̱n. Anyway, ji̱n wut ɛmɔ ma ŋäc ŋɔak ɔ, please. Keep ciaŋdu mi gɔaa te ji̱. Ciaŋdu mi gɔaa te ji̱ yɛn ciekdu keep ni jɛ. Ji̱n wut ɛ ŋäc ŋɔak. A wut ɛ kui̱ ŋɔak a lät lät kɛ tɔ̱tɔ̱ bɛ pekdiɛn jek. A mi dɔ̱diɛn ca gat mi cɔal Duŋdi̱i̱t Media. Duŋdi̱i̱t Media ca yiɛn. Raan Duŋdi̱i̱t Media ca yiɛn. A yiɛn kä Jubä. Ɛn wee la thiecä, la thiecä ɛn duɔɔrä gat yɔal i̱ Duŋdi̱i̱t Media wecɛ mi thiec thi̱n. Ba wä nɛnɛ jɛn i̱ ba jiök i̱ tëë ni ɛ rɛy Africa wi̱ni mi. Ɛ ɣöö gulɛ te kä Jubä ɣän cua bɛ liŋ kä cäŋ kɛɛl mi ruac Nyandɔw. Ci Nyandɔw ɣän ɛnɛ gat ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ Duŋdi̱i̱t Media ma ɛ gat mi bumbum ruac ni ɛn kä Jubä. Ɛ jɛn gua̱a̱k kua̱r ɛ ŋa̱c thi̱n i̱ tëë kä Jubä. Cär ɛ ŋäc i̱ tëë kä Jubä kuɛ la ɛ naath ɛ thiec ɛ ba wee jani ɛ rɛy röölan ɛ mi. Ɛn cɛ bɛ jɔɔc ɛ ɣöö ca käp, ca käp pan. Ca käp ca yiɛn. Ca yiɛn ɛ te national security. Ɛ ɣän a surprise ɛlɔ̱ŋ, cä surprise ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö mi tëë kä Jubɛ ɛn duŋ ɛ gat ɛ da̱a̱n ɛ cɔal i̱ Mak Baŋot Gok. I don't think ruaacni kɔn därɛ ka lat ɛ kä ŋäc ɛ tëë kä Jubɛ. Ni ɛn cä surprise ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö kä mi ŋäc rɔɔdɛ tëë kä Jubɛ ɛŋu la ruac kɛ ruac naan. Ɛn ɛmɔ bä dee riɛŋ ɛ bi riɛk jek thi̱n. Nɛ diaal ruac ti temɛ ŋɛ nɛ ti te nɛnɛ. Ɛn cä kuɔl surprise pan. Cä surprise pan ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca käp i̱ tëë kä Jubɛ. Cä wä wa. Kä Mak Baŋot Gok gulɛ pɛlɛ jɛn. Tëë kɔn närɛ ka lat ɛ tëë kä Jubɛ. Anyway, cä liŋ kä ciɛ liŋ. Ɛn i̱ cä liŋ kä ciɛ liŋ ɣöö ca jɛ käp. In terms of jakä national security, which is very bad ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jubɛ mi naan. Yɛn ɛn kɔn ɛ dee kä Jubɛ. Wun i̱ ciɛ jɛn. Mi cɔal i̱ kumɛ. Jɛn ɛ mi jiääk. Kumɛ ɛ mi lɛ naath ɛ nyuak. Ji̱n mi guici jɛ ɣöö ji̱n i̱ kumɛ i̱ tëë mi lat ikɛ jɛ. La go̱o̱r rɔɔdu gua̱a̱m i̱ La go̱o̱r rɔɔdu gua̱a̱m i̱ bi tuk, bi tɛr wä tɛr thi̱n, cɛ ji̱ bi mal jek. Cɛ ji̱ bi mal, cɛ ji̱ bi mal ɣa̱a̱m, cɛ ji̱ bi mal käp, cɛ ji̱ bi mal näk. Bia kul nyieny. Cin ci dee te rɛy duɔ̱ɔ̱rä thiääk kɛ jɛ. Kä latdi tɔ̱tɔ̱ mi wä buɔ̱mdiɛn kɛ wä tëë buɔ̱m bɛ ben bɛ ji̱ ben käp. Ɛŋu bi kulɛ luäŋ? Car kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wuni lamnɛ lɛ la carnɛ. Lɛn la ca̱r nɛ kɛ ca̱r mi bäär. La thil ca̱r nɔ bɛ kɔn tɛɛŋ wuni. Ca̱r ɛ tɔɔt. Ca̱r ɛ tɔɔt ɛ tɛ̈ kɔn ɛ bɛ kɔn tɛɛŋ. I don't believe that i̱ dee mak ba ŋo̱o̱r i̱ tëëk Juba. Cä kulɛ surprise. Wun bumbum. Cɛn cä ŋa̱c ɛ wun bumbum. Yes, mana diɛw. Ruacdu thuɔ̱k pa̱ny. I will support mi la ci gɔ̱rɛ. Ɛn lɔ nuɔ̱ɔ̱r a puc. Kɛ wun bä muɔ̱ɔ̱m a puc ma cäŋ raan la yuɔr rɔ mac. Nɔmɔ dee ku lar kä lɔk a wä a thuɔ̱k, a thuɔ̱k pa̱ny. Cä ci supporting. Kɛ ɣöö bo̱o̱r cäär ca dual kɛ mi biɛ näk. Cɛ cäär thi̱n. Right, mi gɔ̱rä, I will support it. Ni yes, kɛ wun bä muɔ̱ɔ̱m la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi naan ɛn cɛ lɛl ɛ mak kiɛ mi dee raan ɛ cäp. Kiɛ mi dee raan cäp ram mi bumbum a. Ɛ thuɔ̱k kɛ ruacdu cä support. Kɛ ɣöö Jubɛ mi naan ci dee ruac kɛ ruacdan ɛ cäŋ rɛydɛ. Ɛ cäŋ rɛydɛ, ɛ cäŋ thi̱n. Kä ruac kɛ ruac in la latdɛ. Kä rɛy wut bumbum ɛlɔ. I agree. I agree. Ɛ cäŋ ni ɛn wut ɛ yɛn in dee lat. Wallahi lazim a lar yɛ cien mi cɛ wä Jubɛ naan cien kɛ dee lat kɛ dee la lat. Kɛ wa I know very well o dee a käp ba bä käp any time. Can kida, ɛn I surprise along, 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 along. Min cä nɔmɔ cä liŋ, I'm very surprised. Jubɛ mi naan, a wec mi ci dak, a wec mi ci dak gaal ŋäc kɔn ni gɔaa thilɛ kumɛ mi a thi̱n. Thilɛ kumɛ mi ti thi̱n. Min guiy ɛn mi naan ciɛ kumɛ. Mal ma di̱i̱t jɛ ner ciɛ kumɛ ɛ mi daanɛ tekä Jubɛ. Ɛ mi cärɛ kɛ kumɛ jɛn ta̱a̱dɛ cärɛ kɛ kumɛ kɛ ɣöö ciöt kumɛ jaakɛ jɛ te ŋukɛ jɛ tekɛ kɛ bɛɛr tekɛ kɛ ŋuk ca defendɛ niɛn kam raar jɛ ɛn ɛmɔ kärɔ. Lakin tin ti te dɛ ci kum lät kɛ cikɛ lät kum. Mak ba ŋot, ca käp kä Juba, which is very sad. Yeah. Lakin tɛl ŋu ɛn bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Juba mi naan gal thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Mi ti kä Juba ya nath. Be careful. Thilɛ mi gɔaa mi a thi̱n. Mi dɔ̱diɛn canɛ jɛ liŋ ɣöö luk Riɛk Macar ëë ci pak cä ŋi̱i̱c kɛ kui̱ kä ɣöö ken lɔw yɛrɛ kɛ ken kɛ wä kä jɛ. Cɛ rɔ wä nyɔk ɛ pak pan. Riɛk i̱ jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱n la̱th kä media worldwide ba guic ɛ nɛy diaal. I don't know. Tekɛ ŋak nɔmɔdɛ. Go̱o̱r Riɛk pɛlɛ bä cɛ go̱o̱r ba luc. Ka ruacdɛ mi ba pee ruac kiɛ ba lat wäl wa ɛ ba nɛnɛ nɛy diaal ka thi̱n. Garaarɛ ba lɛ wä no̱o̱ni Kiir. Bi wä no̱o̱ŋ Kiir ɛ garaarɛ ciɛ bi no̱o̱ŋ janyni. Ruac ɛmɔ jathin. Tekɛ ruac thi̱n mi ba nhɔk ɛ wä bɛ ruac ba lath kä live video ba guic ɛ nɛy diaal. Ba jɔɔc ka ruac thi̱n. Ba Kiir wä thiec. Nya liɛm nɛ jɛ. Liɛm nɛ jɛ. Nya kän kɔn ni ŋa̱c ɣöö ba wä nhɔk ɛ Kiir kiɛ bɛ wä lo̱k. Ɛn jɛ ɛn. A ko a jɛn ŋuɔk luɔk ɔnɔ mɔ. Luk ɛ jɛn ŋuɔk de ci duɔth ni riɛk ba luk ba ŋuk. A riɛk pɛlɛ. Riɛk wulɛ pɛl jɛn. Ɛn ɣöö jɛn jiök ɛn a luk a liɛŋ kɛ mi latdä. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi janyni bikɛ wä kä Kiir. Bikɛ Kiir wä jiök ruac ɛmɛ ci tuɔɔk jɛn ɛ bi Kiir ɛ wä approve ɛn ɣöö ba speech la testimony dɛ a riɛk ba lath kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba nɛn ɛn ɛ diaal. Mɔ Kiir ɛ wä lo̱k. A kui̱ kɔn min bi tuɔɔk. A kui̱ kɔn min bi tuɔɔk. A ma bi tuɔɔk thi̱n a ci kɔn a ŋäc. A la luk ɛmɛ gaari ci luk gaari. Ci luk. Cɔal kɛn jɛ luk jɛn gua̱n tɛ̈r mi cɛ ji̱ jek. Gua̱n tɛ̈r ni wen mi ŋi̱eec yɛn kä cɛ ji̱ jek. Ɛ pursa dɛ jɛn bɛr ji̱ lät kä mi lät kä ji̱. I don't think ɛ luk. Ko luk ɛ mi la naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Mi dee lat thi̱n ɛ ɣöö ma maruf bi Kiir ɛ wä nhɔk. Kä yɛ kä bä ruac ɛ nɛn ŋɛn ɛ diaal kiɛ bɛ lo̱k. Mal mi di̱i̱t mal ɛ wä lual nɛn ɛ John Both Pal mal mi gɔaa. La ŋɔaani wä kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Wä kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri at the moment. Mɛn ɛ jɛ guic ɛ gɔaa, guɛcnɛ kɛ gɔaa, pälnɛ rɔ piny, guɛcnɛ kɛ gɔaa, cuanɛ kɛ guic kɛ guic mi rɛw rɛw. Ɛ la luk kɛ thuɔ̱k. Ci duɔth ruac rikä kɛ rɔaadɛ. Ɛn mi wä Kiir ɛ wä lar ni ɣöö bä. Mi wä riɛk ɛ wä lo̱k ruacɛ. Kä ba luɔc kä thiecin, bɛ tekɛ thiecin baaŋ nɔnɔ. Which is not good. Ŋuɔ̱n ɛ ɣöö bɛ kɛn ben kä min ci kɛn ɛ lɛl. Thawan tëëkɛ thok mi lar jɛ ca jiök inɛnɛ bia yɛn ɛ riɛk kɛɛl.